Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika-4 ni siga ni vula o Feperueri. Na vakabula tu yani ki na noda vuravura levu oqo. Io. Ena vanua cava ga e toboki iko tiko kina na kaukauwa vaka internet. O sema tiko mai na VTFM Facebook Live, right, VTFM TikTok, VTFM YouTube channel. Kei na VTFM YouTube channel. Ni sa bula vinaka mai na matanitu levu o Amerika. Right. Kei na 52 na state. Right. Au na vakabula sara tu vua e dua na turaga ni Nakaulevu mai Nakelo. Right. Bula vinaka Nemani Ramasei. Qo e dua na draiva ni truck, ko na truck levu na delivery. Io. Mai na dua na state ki na dua tale. Io. E dau draivataka tu na turaga. Bula vinaka Nemani Ramasei. Sa dina. Ko na state 52 mai Amerika. E sa ciciva oti kece na turaga. Ayawa! Turaga ni Nakelo, kila qo dua na bose ni yasana o Tailevu a caka mai na koro o Vuci. Io. Tokatoka mai Tailevu, ko a qai keveti iratou na lala marama ni Vuci. Io. Na vakanuinui vinaka tiko yani ena veiqaravi. O koya. Ena matanitu levu o Amerika, Nemani Ramasei. Da raici koya e Viti vinaka toka na gauna vei keva voli kina ya, baleta ni veisaumi, e? Io, io. Ni lori levu, e? E, se cava era lori levu ya? Na ka ya, James, ni ko via fai tiko valagi ya dua na job vinaka mo na cakava. Matai mo cakava mada na nomu laiseni. Io. Me rawa ni rawarawa ni o sa gole vaya, lai dua vei iko na laiseni bibi. Dua na ka na gauna iko sa na levu draiva kina. Dua na ka mo na kila vakavinaka na veisau qia. Io. Mo na veisautaka donu na qia. Io. Ena gauna ni nomu draiva. Ke veisau ka oto. Na oto koya o sa biuta ga na D sa toso. O, vacera loma. Lori levu ya manual. Na manual, o koya iko veisau qia. E vakatau tiko na siviti ni nomu lori vata kei na nomu veisautaka na qia. First gear, na gear naba dua, na starting sara. Ya. Iko na biuta gear naba dua. Right. Release na clutch, speed. Qo sa vo sara tu ga na laiseni. Io. Na draiva sa on sara tu ga. Au vakamacala tiko vei iko, sa via lai vakalaiseni sara. Ka leqa tiko mai na draiva moto. Matai mada mo kila na veisautaka na qumia na gear. Ya. Kei na nomu veisau. Vacava na qumqumi ni gear tu. Qumia na gear. Kei na nomu veisau. Sa yabaki vica mai sara dua na wekada qori? Sa yabaki 30 vakacaca. Kena ibalebale na 52 na state ya. Kena ibalebale vica na maile ya. Ya, na tamani lori levu ya, vica vata na gear. Vakatolu na diga. Io. Ko na truck lelevu sara, truck lelevu ko ra tu kina na delivery. Na via me kauta na dua na state kei na dua tale na state. Mo qai vakasama tu, wow, na gauna qo e iko se drau ni cici me 100 lako sobu, iko 100 ga lako cake. Ya. Na gaunisala tu mai valagi, kevaka iko na cici tale na below 100, iko rawa ni charge-taki tale ni o vakaberaberataka na traffic. Ya. Iko mo cici tiko na 100 lako cake. Ya. O levu. Tu a dua na gauna daru na gade mada i Amerika. Siga cava drau sa na gole qo? Sa kua na Amerika, sa tukuna tiko mai o, cei qo na Trump. Me ra sa vagalala mai. Qai rau na de drau qai handcuff. Drau qai vakavutaki mai mo daru patipati. Sega ni vakavutaki mai na qo, patipati. Sega ni vakavutaki mai na ice tu kina. Na liwaliwa, e? Mo drau cava drau lai cakava? Na de, me da bau sarasara mada, e? Da sarava tu na veika tu qo, baleta na noda bula e vuravura qo e lekaleka ga, e? Io. Da raica ga na ka era vakamarautaki keda. Io. Toso tu ni sarasara mada, e, sa lesu mai keri. Mai dua tu na kena itaba biu tu i vale, vananumi tu vei iratou na gone. Io. Sa ratou qai tatadrataka tu na gone, au mo na siviti ta. Io. Au sa na biuta na vuravura, au sa na dewa yani na vula. Qori na agilosi. Qori na gone makawa, gone makawa ko tukuna tiko. Matanitu sa gade oti kina e Hong Kong, Ya. Australia, Right. New Zealand, na batabata. Au vakila mai Vancouver, mai Canada, ni tu a gade ya. Right. Minus 6. O qai vaqara tale vaqo ira, sa lai kabi tale tu ki Kisumu. A matadra. Batabata sara ya, mai? Io, minus 6 ni tu kele ni Vancouver na gauna keitou a gade kina. Au qai via vakaraitaka vei ira na kai valagi. O Viti, na au dara tu na sulu vakataga. Io. Oi. Dua na sulu vakataga, dua na bula set. Noqu sobu yani au via vakaraitaka vei ira kai valagi. Toro sese tiko i loma. Toro sese tiko i loma. Oi. Au via vakaraitaka yani vei ira na kai valagi mai Vancouver. Qo na isulu mai vei keimami mai Viti. Sota cala sara noqu kele na vanua na noqu vuka mai Vancouver. Minus 6. Ka lailai sara. Curumi na sulu vakataga, curumi. Tu noqu ka lailai sara. Batabata, e? Na noda batabata, na sukiji na kece. Io, na qai qoro ira na noda era sa veiqaravi tu mai ka, e? Sa qai cava? Sa qai cava? Sagai au, sa qai sagai au mo vakatotolo mo check out rawa mo vodo mo loma ni basi. Me rawa ni onotaki na heater, me rawa ni katakata. O taciqu qo ni se bera vakadua ni gole i valagi. Iko. E, na mataqali vanua vaya, kevaka na batabata na sega ni ganiti au. Soro kejikeji, soro kejikeji. Baleta niu mamare. Vinaka kemudou, ratou ka levu dou na veiraurau toka vata. Mai valagi, mai ke malai iko na sega ni rawa ni gole i valagi, iko na sega ni rawata na batabata. Sega ni rawata na meu vaisulu katakata ga. Sa kece na nona passport na macawa soti. Oi, sa vei na passport? E tu au, ka qori au kerekere, masulaka mada. Cakava lo tiko qori, cakava lo tiko. Sega ni tukuna vakadua tiko o koya. Ia, na passport size photo. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ikava ni siga. Right. Ni vula oqo o February. Sa baci tosoro na toso ni gauna. Sa dodo. Sa ikarua tale ni vula nikua. Io. Da sa donumaka tu qo na vula o February. Na vula oqo e vica na siga? E 28 sa oti, yabaki sa oti, nikua sa yabaki qo sa 29. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua na ituvatuva eso sa tu me na qaravi. Right. Ena loma ni vula oqo ka vaka kina ena loma ni yabaki oqo. Dou sa bula vinaka mai na Labasa Airport, o tinai Christina. Dou bula. Ga qo vakavakarau tiko na laki drop taki gone vuli ena Labasa Sangam. Kina ga na vei ira na luvequ Christina, Vuki Maria. Vakanuinui vinaka vei kemuni na itubutubu dou vei drop taki tiko vei ira na gone. Ena veimataka kece sara ni golegole ki vuli. Dua na koro mai na tikina vakaturaga o Nakelo, Namuka. Io. Sa loloma bibi tu mai dua na marama, itubutubu tale tu ga na koronivuli Nasinu Primary, Nasinu Gospel. Io. Primary School mai Valelevu. Vata mo ko keitou se dau calata Dredre Ga Mo Cegu. Right. Dua na ka neitou vakamuria tu na, io, au mai kalouca sara na vica na macawa sa oti ni keitou mai druka ena dua na kena video. Vakanuinui vinaka tavale, tukuna o koya, au dau taleitaka e dau vukei au niu dau suka mai na vuli vei ratou na gone, dau vakamarautaki au na Dredre Ga Mo Cegu. Qori o Namuka, dau cavuti tu mai Nakelo, qori era turaga kei na marama ni Sikote. Ia. Ni sa raici koya tale na marama qori dua na siga, tukuna vua, dou bula vinaka na marama ni Sikote. O na raici koya ni na rai ki Viti tiko. Se o kila mai vei na itukutuku qori. Vata kei ratou na turaga kei na marama ni koro Tumavia. Ra dau kacivi tu na turaga kei na marama ni Beirut. Ia. Bula vinaka Bulu Homes, sema sara tiko mai Perth, mai Australia. Vakanuinui vinaka tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Dua na turaga ena yakavi vinaka nikua. Dua na turaga dau talanoa tiko mai, turaga ni Namuka. Bainimarama na karua ni yacana. Manasa Bainimarama. Io. Ko dau talanoa lasa. Io, io. Right. Qori mai ratou na wekaqu mai Nasilai. O Nasilai? Io, ko dau levu tiko nona video. Dau levu tiko nona video. Dua na gauna keitou a gunu yaqona vata mai Naimalavau, na vakabula tiko yani vei Tai, vinaka vakalevu sara na veivakamarautaki ena vuku ni nomuni dau talanoa lasa ena vanua taucoko ga ni gunu yaqona o ni tu kina. Cava, Dennis? Loloma bibi tu mai o Jabroski. Oh, bula vinaka Pex. Io. Tupea Nanovo. Right. Sa vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka Jabroski. Nuitaki ni dau maka tu na qaravi ni tavi mai Amerika. Io. Qo Amerika kevaka e laurai kina noda gauna e Viti, qo ratou sa tiko sara bogi levu. Mai Amerika ena gauna sara ga qo. Vakaraitaka tu mai o koya na itukutuku qo, au sa na gade tiko yani. Viti dau warau toka ena gauna ni Radio Day. Sa vuki gade tu ga mai, e sega ni bau gade mada ga mai Valiwalisi. Falls e cava? O Jabroski tiko. Jabroski. Da dau nanuma tale ga na noda itekitekivu. Ia. Na nomu itekitekivu, iko na dau raica lesu. Ia, ia. Na dau vakatautaki kina na icavacava ni nomu ilakolako. Vosataki koya, vosataki koya vinaka, vosataki koya. Jabroski. 231 Waimanu Road, mo na kakua ni guilecava na vanua a tekivu kina. Ena vuravura vakakaburaki, o qai yaco i Amerika. Au a tukuna vei koya, sa tukuna o koya vei au dua na siga. Io. E, Jabroski. Au sa vakarau toso tiko i Amerika. Oi, tukutuku rogorogo vinaka. Ia, keirau dau oti na vakacabisiga na veimataka lailai ya. Keirau dau gole sobu ena Tawake Vou Restaurant, me keirau dau lai gunu ti. Na toso sobu ya e curu yani na makete me liga vei Susana. Na isau ni ti e choketaki tiko yani. Oi. Io, au dua na gauna au sa keirau tu mai vale, vale ni kana vei Susana, au sa tukuna sara vei koya, Jabroski. Rogoca vinaka sara na noqu itukutuku na tukuna qo vei iko. Ni ko sa yaco i Parataisi, qai bau nanuma na gone ni Rarawa Nakelo. Rogoca tiko ya, Falls. Kakua ni vakaweleweletaka na gone Rarawa Nakelo. Au sa raica tiko qo ni sa vaka mo guilecava tiko na nomu itekitekivu e ke. Ia, na laki vakatautaki kina na nomu icavacava mai Amerika. Right. Kakua vakadua ni o guilecava na gone ni Rarawa Nakelo qo. Ke sega na 231, sega o Amerika. Se, okay, au tukuna vei koya, kevaka e sega na 231 Waimanu Road, Viti FM. Io. Iko teri yaco Amerika. Io. Io, vakadua ni na kito so na namaki iko tiko ni o na gade mai. Dau vakameqo koya, e dua na leqa. Dau vakameqo koya, i Michael Radua. Io. E vakacava na, e sega ni dua na kena leqa na. Correct. Keitou sa na waraki iko tiko na World Radio Day. Right. Ni o na gade mai, era vinakati kina mera mai talanoa tale o ira era cakacaka i liu i Valiwalesi. Dina sara. Mera mai tukuna na nodra tekitekivu i ke, na nodra curu mai, kei na nodra experience ni cakacaka. Keitou sa vakanuinui vinaka tu mai Amerika Ni na gole mai Viti mo mai marautaka vata kei keitou na World Radio Day, vaka tale ga kina na kena sa vakarau cabeti tiko na yabaki 40. Io. Ni yabaki ni veiqaravi ni Communications Fiji Limited. Io. Ka vakarorogo kina na nomuni valewalesi. Soqo levu sara. Viti FM. Ena soqo levu, na kena nodra na kacivi tale mai o ira era tekivu cakacaka oti ke. Era, mera mai talanoataka na nodra experience ni cakacaka ke. Dua na marama sa tiko na palimedi, lewe na nodra qereqere tabua. Dina sara. Bula vinaka tiko marama Knight. Vakanuinui vinaka ni kemuni na bau mai rogoca tale na italanoa. Io. Ni nomuni a tekivu cakacaka e valewalesi ena FM 96. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E vacava? O dabe tiko vakacava? Na jeridamu na. Vakanuinui vinaka tu ga vei ira na wekada ra sa qai dola walesi mai qo, so sa veiveisau tu beka qo na kuro. Right. Ena kena sa qai tu vakabutari, sei, totolo, vakabutara mai qori sa dogo, qori. Right. Vaka e bokoboko. Right. Na buka qori, mai biuta mai na sitovu kasi. On tu ga kina cakacaka, da marautaka tu vakavuvale, lesu mo ta, lesu mo na. So na gone era veiciciyaki vula gona qo, vaqara tu na nodra venikau. Io. So sa vakarau tu qo na lotu, so sa oti mai na lotu. Se ni vakataotaka tiko na noda dau veibula qo tiko na veiyakavi, Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas. Punjas. Celebrating 90 years. Ia kila na bula dredre, au dau, so na gauna dau dabe tu vaqo mai vale mai kina ya. So na gauna dau dabe tu i valewalesi vaqo. Au dau qai vakasamataka lesu na noqu itekitekivu mai na koro, e? Dina, dina. Na gauna itekitekivu mai na koro. Se sega kina na veiyaya vakalivaliva eda sa vakayagataka tu na gauna oqo, e? Right. Dau gauna dredre ni bula vei keitou mai na koro. Na gauna me dau tau kina na uca. Oi. Me qai, uca bi, me susu na buka. Qai sagai tiko me vakabutari dua na kuro. E valenikuro, me qai susu na matadravu, susu na buka. Right. Dau gauna dredre sara ni bula mai na koro e liu ya. Dau sega ni guilecava rawa. Na gauna qo sa toso na bula. Io. Sa tu na veiyaya vakalivaliva, na raisi sa saga na rice cooker. Dina sara. Ka kecekece na pressure cooker, na kuro ti. Io. Sa sega tale ni da lai vakatoko ti matadravu. Sa tu na cemesi. Sa toka ga na livaliva. Sa bue na ti. Ka taucoko sara, da dau vakasamataka lesu na noda itekitekivu. E dau, ena determine-taka na cava na nomu icavacava. Dina sara. Ka era sega ni, ka mera dau tukuna tiko vei ira na gone na gauna qo, e? Vei ira na luveda so sa ra kania vaqo so na kakana ra sa besetaka. E, qarauna, o keitou e liu qo. E au dua na gauna mai vale na gauna qo, e? Dua na gauna dau tubu kina vakalevu, e levu na tauvimate mai vale. Na gauna me keitou sa dau kana rourou kina. Oi! Me keitou kana rourou vaqo, sa ratou na gone ni vale mosi na bati. Ta, mosi iko na keteu. Au sa qai dau vakadaberi iratou. Au sa qai dau tukuna vei iratou. Io. O yau vata kei na veleti rourou ya mai na koro. Ena vica vata na yabaki sa oti. Dina sara. Au dau tukuna vei iratou, raica, kemudou kalougata ni dou kana rourou qo, sa tiko vata kei na mateni. Io. Kemudou kana rourou qo, sa tiko vata kei na ika. Qori, i liu. Keitou mai na koro, i liu. Na kana rourou, qai davo tale tiko e yasa ni binikana na kuita. Io. Ni gauna o via sini via kana rourou kina vaqo, sa qai tukuna o tamaqu. Kania na rourou se o kana kuita. Io. Qo na rourou sara ga, dodonu sara ga. Sega tale ni qai vakamateni, sega tale ni qai vakaika. Oti. Kemudou kalougata na gone na gauna qo. Dou kana rourou, sa tiko vata kei na so tale na ka. Ena veibulai tiko vei keda na itubutubu, vei kemuni na gone, da cakacaka vakaukauwa, da vosota, kevaka eda sega ni o keda kece na itubutubu eda rawa ka, so era sega ni rawa ka. Da marautaka na ka era vakarautaka vei keda na noda tata, noda nana, na ibinikana. Da ciqoma tiko, da cakacaka vakaukauwa me da rawata kina dua na gauna na noda bula. Ena gauna da sa tubu cake. Taciqu, sa dua na macawa soti keirau lako yani, e voli o koya e dua taucoko na taga soseti. Taga soseti me lai bulagi. O, ia, me kani na mo, se ko lo kana ya dua tu ga, dua na ka ni nodra ka ni ga na gone. Gone vuli. Oi. Iko tu kania na soseti, taciqu, musumusu ya tiloga. E vatau ga vei iko, kevaka o ga dre. Sa qo taro iko tikeni. Sega, na keda kila vinaka na ni da kania na kakana. Ia na taga soseti ya, se vo caqu. Na ka ni gone vuli, na sega na gone. Kena kakana vei, ia, ia. Kena kakana. Vinaka ya, e? Ira na gone qo, soseti. I liu se qai. Sa qai mai vaqo na bele. Bele dodonu, vakaga tiko na mai kea, e? Ia. Era aga me ra na marau tiko na luveda kevaka ni sarasara tiko mai, ni vakarorogo tiko mai loma ni lori, ni vuli vakaukauwa, me rawa sara na cakacaka ena vuku ni drakidrakita ni bula. Ia. Lako curuma tu mo taona ena dua na gauna. Sega ni o keda kece eda na mai cakacaka, e? Dina sara. So era na lesu tale na koro, right, so era lai vakaitavi na qito, so era sega ni kaukauwa ena teitei, ia, era kena dau sara na bisinisi, Era volia mai na yaya qo ra mai volitaka. Io. Ia ni ra fikataka na nodra bula. E sa tu ga na vanua eda na biu kina. Io. Ni da sa na ka levu. Se mai vei tu. Au, noqu sa mai qase tu qo, noqu cakacaka tu qo. Io. Au vakavinavinaka vua na marama na tinaqu, e. Io. Sa mai leqa o koya, Timaima Sarakula, rest in peace. Na marama qo, na marama ni Wainunu qo, dua na marama dau cakacaka. Io. Koya, au sega ni guilecava rawa dua na siga, vakasaqa keitou ruarua. Io. Na ruarua ya, au sa vaka ga au raica tu ga loma ni village. Na ruarua, keda kila na ruarua e natu vakavinaka, malumu sa da qai kana. Ko na ruarua qo ko mo qai vaka ga na itutuvi vulaqeti. Io. Mo qai veidresuiaka vua na loma ni village. Dua cava na vei keitou na vusou, bele akaaka. Ha? Bele akaaka. Bele akaaka. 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 Io. Iko toro tiko na mataqali. Io, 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 io. Na sega tale ni qai natu qo. Biu ga mai vei iko na moli vata na boro, na ruarua qo, ra vaka tu ga na tikitiki ni sulu ko me, iko qai veidresuiaka vua na loma ni village. Pa, au sega ni guilecava rawa tu na village ruarua, me yacova noqu sa qase qo. Sunbell. Warai tale na Sunbell. Oi! Qo na vakarakara sara. A tu ga qo e liu na ruarua, kevaka sa bese ga sa na tovolea o koya na Sunbellet. A na bula dredre mai na koro e liu, e. Io. Da qai mai rawata tu qo na noda bula. Ia da vakavinavinaka na isususu ra susugi keda kina o ira na tamada kei na tinada. Dina sara. Na bula dredre. Right. Buka suasua. Tautau na uca, uturaki buka e valenikuro. Era na mataka lailai na buli roti. Vakadua, isa. Mo rawa ni o na rawa ka. Era vei gona sa sega ni kania vaqo na ruarua. Io. Sa qai tukuna o tamaqu, raica, rogoca sara vakavinaka. Vuli sara vakaukauwa. Io. Mo rawa dua nomu cakacaka vinaka, mo kakua ni solia vei luvemu na mataqali ruarua vaqo. Ia o ratou na gone mai vale qai raica ga vakalailai. Na cava se solia tiko na igu? Na gauna ga ratou raica kina na ruarua na gone mai vale vua na village. Ta e mosi na batiqu. Io. Ta e mosi na ketequ. Dua tale na kakana, ke dua tale na kakana? Ke dua tale na kakana, miniti o ratou. Au sa qai dau, na ka au sa qai dau cakava, na gauna ratou sega ni via kania kina na mataqali kakana va. Io. Au sa qai dau talanoataki au noqu gauna ni gone mai na koro. Dina. Na bula dredre mai na koro, keitou sotava. Keimami cakacaka vakaukaua me keimami rawata na bula. Dina sara. Kemudou na gone qo, tucake ga qo, tabaka na switch qo, waqa na cina. Kalawa ga vakadua rua, sa vodo vua na school bus. Keitou warai. Taubale. Taubale, maile. Io, dina. Tau na uca, mo qai yaco i koronivuli. Oti ya qai vakasamataka ni oti na vuli ya, iko na taubale lesu tale mai na koro. Io. Sa qai mai, qai cavuka tu mai dua, rua, tolu na bula, na musa, qai mai kuita tale. Isa. Na veibuturaki mai koronivuli. Io. Totoka tu na italanoa ni railesuvi tu na bula, ia dua na ka e dau bulai keda tu, noda cakacaka vakaukauwa, noda dau dinata noda itavi, noda dau vosota, noda dau tutaka na dina na veigauna taucoko. E veitokoni ni Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Right. Dua na ka au raica tiko na gauna qo. Mai. Da duidui kina o keda na gone, da na gauna e liu. Io. Vata kei ira na gone na gauna qo. Na kena sa kau tani na lawa ni veivakanakuitataki. Dina sara, dina sara. Au vakasamataka noqu bula mai ni gone mai na koro, ra na vakarorogo tiko mai na koro, ra na kila vakavinaka. O bica. Dua na gone dau kuita o yau. Oi, sa rauta, dua na gone bebe, e? E sega, ko na tale dredre gone ya na, ni o noqu ta. Ko e dau, ko me kaci ga vaqo, me kacivi iko ga vakadua. On. O iko mo sa tu sara tu ga e matana. Veitalia na vanua e yago tu mai kina, me sa kacivi iko ga vaqo. Mai! Kari! Iko mo sa tu sara tu ga vaqo e matana. Me kakua ni kaci vakadua, vakarua, vakatolu. E a drau sa na sota vata na dani bulumakau. Oi! O ya dua na gone voravora mai na koro. Wan livaliva se na dali ni bulumakau ko kuita kina. Da raica na gauna qo, ni sa mai kau tani na bula ni veivakanakuitataki vei ira na gone. Io. Sa levu na gone viavialevu sa ra tu mai. Io, sa murimuri e lodra. Sa da vosa yani vaqo keda na itubutubu. Era sa sauma lesu mai na noda vosa. Io. Sa i liu, sega na saumi vosa. Kaci ga vakadua, taona, sa tu. Galu tu ga cakava. Keda qai qoroya, da qai dau qoroya mai na koro, e. E sega wale ga ni o taona e veivuke na nomu vakavulici. Dina sara. Era veivuke tale kina momo tale, vu ni dua sa tarai keda me vuku. E sega ni dua vei ira e vosa me tovoki keda. Ni ra laurai ni o vakavulici na gaunisala, o vakavulici kina mo vinaka. Era laiva. Ka e dua tani kina. Iko tale ga dau kuita. Baleta na iVola Tabu. Keda, keda dau muku. Baleta na iVola Tabu taciqu e tukuna sara ga, e? Io. Vakavulica cake na gone ena sala dodonu me lako kina, ni na qase cake mai ena cava? Ena sega ni lako tani mai kina. Dredre sara ni na lako tani. O Mix, o kemudou? Au sega ni dau kuita. Dau laucumu vua na bulumakau qori, raica dua na qarato qori. A qai, vabicaki tale ga qo, vabibi na qito, ni sa dau tukuni, kua ni qito. Qito i tui, qito, ya, rai toka era na cauravou ya, sa kuita mai. Io, da mai kila toka na kena vinaka. Dina sara. Io, o taciqu, au sa sini kila. Na, waroro sara toka qori tukuna, ko se mo mawe tu ga qori. Qori na konu, vakadio. Io. Io, na o keda ya, da vakanuinui vinaka ia. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu. Dina sara. Kemuni ragone, varogo sara vei Takina, varogo vei Bu, varogo vei Momo, varogo vei ira kece. Io. Da dau vakayautaki keda na vakarokoroko, na vakarorogo, yalomalua, so vei keda. Ena via dredre toka na noda dau vakarorogo, baleta ni da sa nanuma ni sa dua tiko na ka. Io. Kua ya me kua ni tu na noda vakasama. Da cakacaka sara vakaukaua, da vuli, me da na rawata na noda tatadra. Da vei Hulk. Hulk toso tu ga vamalua, siga ya sa tukuna o koya vei nona nana ni sa via lai vuli me lai kalasi dua vata kei Avu. Ni o rau paseni vaqo i Valelevu, vuli tiko o Avu i Nasinu. O rau vuli vata tiko se? Duidui. Gospel. O Puna, o Hulk i Tsunami Kindergarten. O cei o Hulk? O koya ga e vinaka tu, dau fenitaka toka o Hulk ga na yaloyalo, ko na ka. Io. O Puna, ko na karua. Oi. Tukuna o koya me sa kaci tu me yaca na buli o Hulk. O Hulk. Koya tukuna tu o koya. Ka kece e voli, ka kece e ka. Bag ni vuli Hulk. Bag ni vuli Hulk. Me green. Lunch box. Ka kece me Hulk. E vua tu ya na nona dau taleitaka, fenitaka tu na nona yaloyalo. Actor naba dua o Hulk. Sa dina. O koya sa bese na kinda. Io. Sa mataka kalasi dua vata kei au. A lako ni sa sobu o nana me sa lai drop taki Avu. Io. Me ra sa curu, sa lai biu Avu, ba moce boy. Ba moce, sa bese tu ni via lesu mai o koya. E cava? Nomu koronivuli tu i liu, se biu o koya. Sega. E via lai vuli vata kei Avu. Sa lako vinaka, me sa mai vosa vei koya. Oi, rogoci vinaka sara boy. Na vuli kalasi dua e bunoci. Io. O na liu na kidi, io, sa pasi mai na kidi, o qai lade na kalasi dua. Io. E dau vaka qori kevaka iko sa laurai ni ko set na nomu ka ni vuli, o lade kalasi. Io. Io, o iko mo na lai vuli na nomu kalasi. E marautaka nomu bula vata kei ratou na nomu lewe ni yabaki vata. Lai kidi, marautaka nomu kidi, na vakatatalo, ka kece vaya. Qai lade mai na kalasi dua. Baleta mataqali tale mai sa na sega na kalasi dua. A qai vaka, io, okay, set. Na nomu sa tukuna qo. Au sa bese, sa bese na bese, au tike, bese mo kalasi rua. Au lai nanuma sara dua na gauna. Ra grog tiko so na ilala, dua na vale, ra veibuku ga me ra lai grog, grog dua na vale. Au tiko sa ra tekivu curucuru tiko yani. Sa rai tiko, rogo tiko dua na qase, koya dabe sara toka mai mata ni katuba, jibi kena suki toka. Rogo tiko sa ra veikacivi tiko, ei, Obi. Obi. Ei, sa au nanuma sara na gauna nodatou vuli, ko qai mokuta na ulumu vana. Sa na gauna ya, e? Na qai mokuta na ulumu o Masta Sureni vana dasta. Ei, sa Obi, au nanuma sara na gauna dua na gone sasa mai koronivuli, a ra veikacivi tiko na Obi, o qase ko cuva toka, jibi suki toka. A vaka sara qo dua na qase, dua tale na gone a vei ko na qase ga. Oi, keimami veikacivi tiko na Obi, keimami vuli vata, au raica ni iko galu toka ga. Iko galu toka ga, sega ni o cavuta dua na ka, vakalailai sara ga. Curu mai dua na qase. Curu ga mai dua na qase, sa kaci sara ga o koya. Oji! Obi! Oi. Sa ratou kurabuya ni sa. Sa kacivi qase qo ko Obi. Qase sa tatori tama. Io, rau dabe ga sa taroga sara o koya. Io, au raica ni curu ga mai o qase, sa kaci sara Obi. Kemudrau Obi, a drau vuli tu, sa keitou a kidi vata mai. Na Obi ni vuli vata mai RKS, io, na veikoronivuli lelevu. Qai kidacala o boy qo ni dabe toka sa curu ga mai dua na qase, sa rau veikacivi sara. Obi. Obi. Ei, dede sara, e? Au sa, kemudrau veikacivi Obi, Obi na ka ni cava? Sa keirau a kidi vata mai. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ikava ni siga ni vula oqo o Feperueri. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veitavi eso qaravi tiko vei kemuni na soso yaqona tiko na veiba ni gunu yaqona. Taki, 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 taki. Sa tevu tiko na iMerikana me sa vakarau na vakayakavi. Io. Vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years.